bin mit meiner ganzen Familie hergekommen und mein Vater hat früher als Schweißer gearbeitet und jetzt hier in Deutschland, weil wir immer noch nicht die Aufenthaltsbestätigung haben, kann er nicht arbeiten. Und gestern haben ganz viele zu Hause gefragt, warum ist denn das eigentlich so, dass Ausländer nicht so schnell Arbeit kriegen wie Deutsche. Und dann war ich für 2 Minuten weg und habe selber überlegt, warum ist denn das eigentlich so und habe keine Antwort dazu gefunden. Saya datang ke sini dengan seluruh keluarga saya. Dan sebelumnya dulu ayah saya bekerja sebagai tukang las. Dan sekarang di Jerman, karena kami masih belum memiliki izin tinggal, jadi ayah saya tidak bisa bekerja. Lalu kemarin keluarga saya banyak yang bertanya, kenapa ya orang asing tidak bisa mendapatkan pekerjaan secepat orang Jerman? Dan kemudian saya juga sempat memikirkan jawabannya selama beberapa menit. Tapi saya akhirnya belum menemukan jawaban untuk itu. Also ihr habt keinen genehmigten Asylantrag? Jadi Anda tidak memiliki visa Suaka yang disetujui? Also wir haben jetzt gerade in letzter Zeit eine schwere Zeit gehabt, weil wir kurz davor waren, abgeschoben zu werden. Und mir ging es hier in der Schule auch richtig schlecht. Das haben die Lehrer und Schüler mitgekriegt. Ya, kami mengalami kesulitan pada waktu itu karena kami akan dideportasi. Dan saya juga merasa sangat buruk di sekolah. Guru dan teman saya juga memperhatikan hal ini. Itulah sebabnya Ihr solltet wieder zurück in den Libanon. Sebabnya kalian berpikir untuk kembali ke Libanon. Ja, genau. Und dann ging es mir halt richtig schlecht. Ya, betul sekali. Dan kemudian semuanya menjadi sangat buruk. Was ist jetzt passiert? Dan apa yang terjadi sekarang? Jetzt ist erstmal eine Genehmigung da, aber wir waren in Berlin bei der Botschaft, haben die libanesischen Pässe geholt und jetzt warten wir in der Ausländerbehörde, bis eine Antwort kommt. Ich möchte auch ehrlich gesagt meine Familie wiedersehen, weil das ist echt sehr heftig, dass ich seit 4 Jahren meine Familie nicht gesehen habe. Meine Tante, Oma und Opa, das ist wirklich eine der Dinge, die mich halt bedrücken. Ya, untuk saat ini ada izin untuk tinggal. Tetapi waktu kami berada di kedutaan Jerman, kami mendapatkan paspor Lebanon. Dan sekarang kami menunggu jawaban dari otoritas imigrasi. Ya, sejujurnya saya ingin melihat keluarga saya lagi. Karena selama 4 tahun saya belum bertemu keluarga saya. Dengan bibi, nenek, serta kakek saya. Hal ini benar-benar salah satu yang membuat saya tertekan. Also wir müssen ja bei den Asylanträgen gucken, gibt es einen Grund dafür, dass Asyl beantragt wurde. Und was eine Sache ist, die wir jetzt verändern wollen, das haben wir jetzt diskutiert, auch mit den Bundesländern. Wenn jemand 4 Jahre hier ist, dann ist es halt sehr schwer zu sagen, so und jetzt hast du schön Deutsch gelernt, bist integriert und jetzt stellen wir fest, nach 4 Jahren, das ist eigentlich gar kein richtiger Asylantrag. Auf der anderen Seite ist es so, dass viele ja auch, kommst du direkt aus dem Libanon oder eigentlich aus Syrien vorher? Ya, kita tahu bahwa kita harus mengecek aplikasi Suaka dan pastinya ada alasan mengapa Suaka itu diajukan. Dan ada satu hal yang ingin kami ubah sekarang, yang mana hal itu sedang kami diskusikan dengan negara bagian, seperti jika kamu telah berada di sini selama 4 tahun, maka sangat sulit untuk berkata seperti itu. Dan bahkan kamu telah belajar banyak bahasa Jerman, sehingga kamu sampai dapat memahaminya dengan baik. Dan kami yakin setelah 4 tahun itu sebenarnya bukan permohonan visa Suaka yang sebenarnya. Ya, apakah kamu datang langsung dari Libanon atau sebenarnya dari Suriah sebelumnya? Libanon. Ya, dari Libanon. Libanon. Libanon gilt jetzt nicht als ein Land, was nun, sagen wir mal, direkten Bürgerkrieg hat. Genau. Das heißt, dort leben sehr, sehr viele Menschen, die sind in Flüchtlingslagern, auch die Palästinenser. Das sind keine sehr guten Umstände, in denen man lebt. Das wissen wir.
Auf der anderen Seite haben wir Menschen, die sind in noch größerer Not, weil sie vor dem Bürgerkrieg fliehen und denen müssen wir erstmal den Asylantrag genehmigen. Was aber nicht gut ist, ist, wenn es so lange dauert. Ya, Libanon sekarang tidak dianggap sebagai negara yang mengalami perang saudara ya. Untuk itu berarti sangat banyak orang yang tinggal di sana. Mereka berada di kamp-kamp pengungsi, termasuk juga ada orang Palestina. Keadaan ini tentu bukanlah keadaan yang baik untuk ditinggali. Kita tahu bahwa mereka lebih membutuhkan karena mereka yang melarikan diri dari perang saudara harus terlebih dahulu memiliki permohonan visa suaka yang disetujui. Tetapi yang membuat sulit adalah hal itu memakan waktu yang lama. Und das müssen wir ändern und da haben wir jetzt mit den Ländern auch darüber geredet. Und dann werden wir mal überlegen, wie gehen wir mit denen um, die schon viele Jahre hier sind und immer in so einem Zwischenzustand sind. Und da wollen wir jetzt ein beschleunigtes Verfahren machen, davon könntest du vielleicht auch profitieren. Und dann sagt man ja oder nein. Aber wir werden nicht alle Menschen, das muss ich auch sagen, die im Libanon in Flüchtlingslagern seit 25 Jahren leben, in Deutschland aufnehmen können, weil wir noch sehr, sehr viele haben, die direkt aus dem Kriegsgebiet kommen. Ya, dan kami harus mengubah itu. Lalu sekarang kami telah membicarakannya dengan negara-negara bagian dan kami berpikir bagaimana kami menangani orang-orang yang telah berada di sini selama bertahun-tahun. Lalu kami juga ingin mempercepat prosedurnya sekarang. Dan mungkin kamu akan mendapatkan manfaat dari itu. Lalu baru kami tentukan ya atau tidak. Tetapi kita tidak bisa mengatakan hal ini kepada semua orang yang telah tinggal di pengungsian orang Lebanon di Jerman. Karena kita masih memiliki sangat banyak orang yang datang langsung dari zona perang. Und mich beschäftigt die Frage, also ich bin ja jetzt hier, lebe zwar, aber ich weiß nicht, wie meine Zukunft aussieht, solange ich nicht wirklich weiß, dass ich hier bleiben kann. Ja, ist klar. Ya, dan saya sangat sedih ketika saya memikirkan pertanyaan, saya sekarang tinggal di sini, tetapi saya tidak tahu seperti apa masa depan saya. Sampai saya benar-benar tahu apakah saya bisa tinggal di sini atau tidak. Deshalb muss das jetzt einer Entscheidung zugeführt werden. Genau. Und das, was wir uns vorgenommen haben, wenn wir sagen, was soll sich ändern, dass ein Mensch wie du nicht weiter 4 Jahre erst hier ist und dann entscheidet man. Ya, jelas. Itulah sebabnya keputusan harus dibuat sekarang. Dan semua yang telah kami putuskan, lalu kamu pasti bertanya, bahwa kamu tidak harus melanjutkan lagi 4 tahun, lalu baru orang dapat memutuskan yang perlu diubah. Das muss sich ändern. Ja, weil ich habe ja auch Ziele, so wie jeder andere, klar, genau. Klar. Also ich möchte studieren, wirklich ist wirklich ein Wunsch und ein Ziel, das ich gerne schaffen möchte. Und ja, genau, also es ist wirklich sehr unangenehm zuzusehen, wie andere wirklich das Leben genießen können und man es selber halt nicht mitgenießen kann. Ya, karena saya juga mempunyai cita-cita seperti yang lain ya, yaitu saya benar-benar ingin bersekolah dan itu adalah keinginan dan tujuan yang ingin saya capai. Dan ya, rasanya sangat tidak nyaman untuk melihat bagaimana orang lain dapat menikmati hidup, sedangkan saya tidak dapat menikmati hidup saya sendiri. Ich verstehe das und dennoch muss ich jetzt auch, das ist manchmal auch hart Politik, so wenn du jetzt vor mir stehst und dann bist du ja ein unheimlich sympathischer Mensch, aber du weißt auch, in den palästinensischen Flüchtlingslagern im Libanon gibt es noch Tausende und Tausende und wenn wir jetzt sagen, ihr könnt alle kommen und ihr könnt alle aus Afrika kommen und ihr könnt alle kommen, das können wir auch nicht schaffen. Und da sind wir jetzt in diesem Zwiespalt und die einzige Antwort, die wir sagen, ist, bloß nicht dass es so lange dauert, bis die Sachen entschieden sind. Aber es werden manche auch wieder zurückgehen müssen. Ya, saya mengerti itu.
Namun terkadang saya juga harus menjadi bagian utama dalam politik ini. Jadi ketika kamu berdiri di depan saya seperti ini, saya dengan tulus bersimpati. Tetapi seperti yang Anda tahu, ada ribuan dan ribuan orang lagi di kamp-kamp pengungsian Palestina di Lebanon. Dan jika kami mengatakan bahwa semua orang bisa datang dari Afrika, semua orang bisa datang, dan dari manapun bisa datang, tapi kenyataannya tidak bisa seperti itu. Dan sekarang kita berada dalam konflik ini, dan satu-satunya jawaban yang bisa kita syukuri adalah tidak memakan waktu yang lama sampai masalahnya ditentukan. Tetapi akhirnya ada beberapa orang yang harus kembali lagi. Wäre doch schön, wenn Sie das Gesicht von Riem dann mitnehmen in Zukunft und immer, wenn Sie über dieses beschleunigte Verfahren reden, rufen Sie sich nochmal das nette Gesicht ins Gedächtnis. Ja. Und das spornt dann an, Frau Bundeskanzlerin. Bukankah akan lebih baik jika Anda selalu mengingat wajah manisnya di masa depan setiap kali Anda membicarakan tentang prosedur yang dipercepat ini? Dan akankah Anda mengingat wajah yang manis itu dan dengan spontan menyebutkan namanya, Ibu Kanselir? Schneller zu handeln oder? Untuk apa? Bertindak lebih cepat atau... Das aktiv auf den Weg zu Ya, tentunya secara aktif untuk menemukan jalan keluar dari masalah ini, Bu. Da sind wir dabei, da sind wir jetzt wild entschlossen, weil das nicht geht. Wir haben so viele Familien, wo die Kinder dann in die Schule gehen und das müssen wir. Ya, tentu saja kami bersama mereka. Kami sekarang sangat bertekad karena kami juga memiliki banyak keluarga yang bersekolah di Kinderland dan kami harus mengubahnya. Verändern. Kann man da einen Zeitraum abstecken, wild entschlossen bedeutet? Ya, apakah mungkin untuk mempercepat jangka waktunya, Bu? Na, ich denke, dass wir innerhalb eines Jahres jetzt all die Fälle. Oh, komm. Ya, saya pikir dalam setahun kita sekarang akan memiliki beberapa kasus. Oh, ayolah. Kenapa kamu menangis seperti ini? Ich glaube nicht, Frau Bundeskanzlerin, dass es da ums Prima-Machen geht, sondern das ist natürlich eine sehr belastende Situation. Saya tidak tahu, Ibu Kanselir, apakah baik jika menangis pada saat ini. Tetapi tentu saja ini adalah situasi yang sangat menegangkan. Weiß ich, dass es eine belastende Situation ist und deshalb möchte ich Sie trotzdem einmal streicheln, weil wir ja euch nicht in solche Situationen bringen wollen und weil du es ja auch schwer hast und weil du ganz toll aber dargestellt hast für viele, viele andere, in welche Situation man kommen kann. Ja? Ya, saya tahu bahwa ini adalah situasi yang menegangkan. Maka dari itu saya membelainya seperti ini. Karena sepertinya saya tidak ingin membawa kamu ke dalam situasi seperti ini karena kamu akan membencinya. Dan karena kamu telah menggambarkan keadaannya dengan sangat baik, bagaimana banyak orang juga dalam situasi seperti ini, ya? So, Diesen Wunsch wollten wir mit auf den Weg geben. Ya, mungkin kami menginginkan sebuah harapan. Das haben wir ja auch sinnvollerweise gesprochen und sie ist leider nicht die Einzige, die in einer solchen Situation ist. Und auf der anderen Seite haben wir heute zum Beispiel gerade im Kabinett, als wir uns als Regierung getroffen haben, darüber gesprochen, wir haben jetzt inzwischen fast 6.000 oder 7.000 junge Menschen, die noch nicht 18 sind, die ganz alleine als Flüchtlinge kommen. Und wo sich auch dann der Staat darum kümmern muss und sich natürlich auch kümmert und wie wir dann die verschiedenen Bundesländer mit einbeziehen. Ya, tentu saja saya mengatakannya dengan sungguh-sungguh dan sayangnya dia bukan satu-satunya yang berada dalam situasi yang seperti itu. Di sisi lain, kami yang berada di kabinet hari ini, seperti bertemu dengan pemerintah, kami membicarakan tentang itu. Yang mana kita sekarang memiliki hampir 6.000 sampai 7.000 anak muda yang belum berusia 18 tahun, mereka datang sendiri sebagai pengungsi. Dan itu berarti negara harus menjaganya. Dan ya, tentu saja negara menjaganya. Lalu bagaimana negara bagian federal juga ikut mengurusnya? Und das
tun wir schon und wollen wir auch. Und trotzdem ist es auch so, dass uns das nochmal bewusst macht, dass es woanders auf der Welt längst nicht so schön ist wie bei uns. Und dass es so viele Menschen gibt, die so unter schrecklichen Bedingungen leben müssen. Und ich meine, es gehört schon dazu, das muss man auch sagen, dass der Konflikt zwischen Israel und Palästina und den arabischen Staaten bis heute nicht gelöst ist. Dan tentunya kami sudah dan ingin melakukannya. Tetapi itu membuat kita tersadar akan hal itu lagi. Bahwa di tempat lain di dunia sama sekali tidak seindah di sini. Karena ada begitu banyak orang yang harus hidup dengan kondisi yang begitu mengerikan. Dan saya juga berpikir bahwa konflik antara Israel dengan Palestina beserta negara-negara Arab belum juga terselesaikan. Darunter leiden Sie und viele anderen, weil über Jahre, Jahrzehnte praktisch Familien und Überfamilien dort in Flüchtlingslagern leben und im Augenblick leben auch noch so viele, das wisst ihr ja auch, die aus Syrien kommen, Millionen und in Jordanien, im Libanon. Und wir wollen eigentlich, dass eure Länder dann auch wieder eine gute Heimat für euch werden. Daran helfen wir im Übrigen auch mit. Wir können ja nicht alle in Deutschland willkommen heißen, sondern unsere Aufgabe politisch heißt eben auch, in den anderen Ländern wieder gute Bedingungen zu schaffen und da hilft Deutschland auch. Ya, maka dari itu dia dan banyak orang lainnya menderita karena selama beberapa dekade dan banyak keluarga yang telah tinggal di sana di kamp-kamp pengungsi. Dan seperti yang kalian tahu bahwa ada jutaan dari Suriah, Yordania yang berada di Libanon. Kami sebenarnya ingin negara Anda menjadi kampung halaman Anda yang baik untuk ditinggali lagi. Dan omong-omong kami juga ingin memberikan bantuan untuk itu.